بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على رسول الله وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Touzour parmi bann kontradiksion ki ena relasion avek salat, kot boukou bann dimoun, zot pa pran sa kont pandan salat. Ki sa kontradiksion la sa? Se poz avan-bra lor later anba. Li vre ki ena fwa nou trouv boukou bann dimoun, zot fer salat, zot dan sajida, e ou trouv zot koud, zot avan-bra finn tous lor later anba. Alor sa se enn aksion ki Leprofet Muhammad sallallahu alayhi wa sallam finn anpese. Me ki Leprofet Muhammad sallallahu alayhi wa sallam finn ansegn nou, kan nou fer sajida, nou bizin lev nou koud, nou lev nou avan-bra, nou bizin tini li dan ler. Nou tini li dan ler, sa se vre fason pou nou fer nou sajida. Leprofet Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, li dir, "اعدلوا في السجود." Fer sajida bien. Leprofet Muhammad sallallahu alayhi wa sallam pe konsey nou pou nou fer nou sajida bien, parski sajida li form parti dan salat. Si an ka nou sajida pa bon, be nou salat pa pou bon. Alor Leprofet Muhammad sallallahu alayhi wa sallam pe dir, "اعدلوا في السجود", fer sajida bien, "ولا يبسط أحدكم ذراعيه انبساط الكلب." E ki personn parmi zot pa poz zot de avan-bra kouma lisien so lapat, vedir li poze anba lor later. Sa hadith la trouv dan Muslim. E dan lot hadith, Leprofet Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, li dir, "إذا سجد أحدكم فليعتدل ولا يفترش ذراعيه افتراش الكلب." Kan enn parmi zot fer sajida, ki li dres li e ki li pa tal so de avan-bra anba, parey kouma lisien, e sa hadith la trouv dan Tirmidhi. Alor, dapre sa hadith la, nou pe trouve ki Leprofet Muhammad sallallahu alayhi wa sallam pe anpes nou pou nou fer sa aksion la. E Leprofet Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, li pe kalifie sa aksion la, enn dimoun li pe poz so avan-bra e so koud anba lor later, kouma lisien. E an verite, kan nou pou get sa aksion la, wi, lisien, li asiz dan sa fason la, so de lapat par deryer tous anba, e so de lapat par devan osi, kan li pe asize, li poz li anba. Leprofet Muhammad sallallahu alayhi wa sallam pe konpar sa dimoun ki pe fer salat koumsa la, parey kouma lisien, e an verite, eski zis lisien ki asiz koumsa? Non. Ena bann lezot zanimo osi ki asiz koumsa. Par exanp, enn sat. Sat osi parey, li asiz dan mem pozision, dan mem fason kouma sa lisien la pe asize. Me selman, kifer Leprofet Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, li pa'nn pran lexanp avek sat, li'nn pran lexanp lisien, se parski pou montre nou gravite de sa aksion la. Pou montre nou gravite de sa aksion la, kouma sa aksion la, li enn aksion degoutan, fode pa nou fer parey. E Allah subhanahu wa ta'ala, vreman, li finn onor nou, li finn fer nou vinn enn dimoun. Allah subhanahu wa ta'ala finn kre nou dan enn meyer form. Alor, Allah subhanahu wa ta'ala finn onor nou, fode pa ki nou fer laksion de bann zanimo. Zordi, ou trouv boukou bann fason bann dimoun pe imit bann zanimo. Ena fwa, dan badinaz mem, vedir, ena bann dimoun zot kriye kouma zanimo. Ena fwa, zot fer bann lezot aksion kouma bann zanimo, alor sa li grav. Allah subhanahu wa ta'ala, li'nn onor nou, li'nn donn nou lespri, li'nn fer nou vinn enn dimoun, alor fode pa ki nou imit bann zanimo. Si enn dimoun, li finn poz so avan-bra anba dan sajida, malgre ki li ena konesans, li kone ki sa aksion la, li pa permisib, me malgre sa, li'nn fer salat, li pe kontign poz so koud, so avan-bra anba, alor sa dimoun la, normalman, li gagn pese. Li gagn pese parski li'nn kontredir lansegnman di Profet Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Leprofet finn anpes nou pou nou fer sa aksion la, me li, li pe kontign fer limem avek konesans ki sa aksion la, li pa bon, li gagn pese, me eski so salat aksepte? Wi, so salat aksepte. So salat aksepte opre d'Allah, me pou sa aksion la, li gagn pese. E kanta enn dimoun ki li'nn fer sa aksion la san konesans, par exanp, kapav arive enn dimoun, li pa ti kone, Li fer salat, so koud, so avanbra finn tous anba lor later, li pa kone. Alor sa dimoun la li, Allah subhanahu wa ta'ala pou aksepte so salat. Parski ninport ki aksion nou fer, nou pa ti kone ki sa aksion la li anpese dan Lislam, Allah subhanahu wa ta'ala pa pou atrap nou pou sa. Alor, aksion la li, li konte, so salat li, li konte, li pa gagn pese pou sa aksion la. E enn parmi bann sunna ankor ki ena relasion touzour avek koud e nou avanbra, se ki kan nou pe fer salat, nou dan sajda, fode pa ki nou kol nou koud avek sa, avek nou lipie anba, e sirtou avek nou de kote. Vedir nou bizin ouver li. Nou ouver nou koud, nou avanbra, e nou pa kol nou vant avek nou lazanm. Alor sa se enn aksion ki Leprofet Muhammad sallallahu alayhi wa sallam finn fer, li ti pe ouver so koud, so avanbra, e sirtou so vant, ant so vant avek so lazanm, ti ena enn lespas ki enn mouton ti kapav traverse. Alor, fode pa ki nou ser nou dan nou sajda, hein, nou ramas nou lekor koumsa dan sajda. Alor non, ouver. Biensir ki ou pa deranz sa dimoun ki akote ou dan salat la. Si ou pe fer salat tousel, par exanp, ou pe fer salat sunna, nafil, alor li rekomande ki ou ouver ou, vedir ou avanbra, ou lebra, vedir kantite ki ou kapav ouver li. Leprofet Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, li ti pe ouver so avanbra ziska mem blanser de so avanbra ti pe paret. Alor, nou ouver nou lame, nou pa kol li avek nou de kote, avek nou lazanm, e sirtou, kouma nou finn aprann dan sa sesion azordi la, se ki nou pa ke poz nou koud, nou avanbra anba lor later, sa li resanble de bann, Leprofet Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, li pran lexanp de bann lisien. Donk, ki Allah subhanahu wa ta'ala ed nou pou ki nou fer salat parey kouma Leprofet Muhammad sallallahu alayhi wa sallam finn ansegn nou, afin ki nou trouv so rekonpans kot li le jour du Qiyamah. Wallahu a'lam, wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.